Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas tahun enda ngataken bujur kita man Tuhan. IberekenNa denga kesempaten man banta, man kerina perpulungen ni Tuhan, rikut ras keluarganta. Iatanken Tuhan kita lako banci bengket i bas tahun si mbaru enda. Terlebih-lebih lako banci muat bagin kita. Ikut kita berperan aktif i bas dahin pelayanen, lako banci isingetken mulihi man banta i bas pekan penatalayanen i bas wari ntah pe berngi si pemena enda. Kekelengen kami, i bas kita memasuki pekan penatalayanen i bas wari si pemena enda, sipindo tetap gegeh man Tuhan, gelah arah gegeh si iberekenNa, ipengasupNa kita ngangkai ras ndalanken sura-suraNa. Ertoto kita. Ajari kami tetap lako banci mpermuliaken Kam, Tuhan. Ajari kami tetap rikut ras kerina perpulungen ni Tuhan, gelah payo pendalinken kami, lako mberitaken Kam ras mpermuliaken Kam i bas geluh kami, terlebih i bas pelayanen gerejaNdu. I bas Kristus sempurnaken Kam kai si iperluken kami. Amen. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti pekan penatalayanen i bas wari si pemena enda, erpalasken Ulangen pasal 7 ayat 6 seh ku bas ayat 11. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana, "Lakokenlah e, erkiteken kam kap sikerajangen Tuhan Dibatandu. IpeserapNa kam i bas kerina bangsa-bangsa i doni enda nari jadi bangsaNa khusus. Ikelengi ras ipilih Tuhan kam, labo erkiteken teremna kam asangken bangsa-bangsa si deban. Kam kap bangsa si kitikna i doni enda. Tapi Tuhan engkelengi kam dingen isehkenNa ateNa padan si ipadankenNa man nini-ninindu. Em sebabna maka iselamatkenNa kam alu kuasa si mbelin, janah ibebaskenNa kam i bas perbudaken raja Mesir nari. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu e ngenca Dibata, janah Ia setia kap. Tetap icikepNa padanNa, janah icidahkenNa kekelengenNa si tetap man meribu-ribu kalak si engkelengi Ia ras ngikutken undang-undangNa. Tapi la ralang-alang Ia ngukum kalak si ernembeh ate man baNa. E maka genduari ikutkenlah kai si enggo iajarken man bandu, ikutkenlah kerina undang-undang si enggo kubereken man bandu wari enda." Syalom man banta kerina. Mejuah-juah man bandu kekelengen kami. I bas kita memasuki wari si pemena alu tema, "Iserapken jadi sikerajangen Tuhan." Kekelengen kami, i bas kita ngenen tema pelayanen gereja GBKP i bas tahun 2023 enda, emkapen jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Tentuna enda perlu kal sicermati. Arah ja kita banci berperan aktif lako banci ndalanken pelayanen e. Endam i bas pekan penatalayanenta selama sada minggu ke depan. Iajuk kita, ipersingeti, bahkan dibimbing kita, gelah banci kita ikut ertedeh ate lako mbere dirita ras kengasupenta guna menjadi pelaku aktif pelayanen i tengah-tengah gerejanta enda. Kekelengen kami, tentuna erpalasken si enda me perlu i bas kita aktif guna ndalanken pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Perlu kita diingatkan kembali, ditatalayanken kembali, gelah ratur kerina perdalanen gerejanta. E maka i bas wari si pemena enda, sada hal si isingetken erpalasken bahanta Ulangen 7 ayat 6 seh ku bas ayat 11, intina kal i jenda emkapen uga nats khotbahta enda nuriken kerna pemilihen Dibata nandangi bangsa Israel. Dasar daripada pemilihen nandangi bangsa enda, tentu Tuhan nerapken gelah bangsa enda bangsa sikerajangen Dibata. Janah dasar pemilihen Tuhan nandangi bangsaNa enda labo erkiteken bangsa Israel bangsa yang layak, bangsa si mbelin, tapi justru bangsa ini adalah bangsa yang terkecil i babo doni enda. Enda iberitaken arah Alkitab. Janah adi bangsa enda bangsa yang kecil, tentuna keinginan Tuhan i bas Ia nerapken bangsa enda menjadi bangsa Tuhan, bangsa sikerajangen Dibata, tentu bangsa enda harus jelas dingen tangkas kal man bana bahwa ia ipilih labo erkiteken hebatna kemampuan bangsa enda. Bangsa enda harus mengingat, dia dipilih Tuhan labo erkiteken sangat baik perlakuan kehidupan bangsa ini. Tapi bangsa enda ipilih Dibata, dasarna kal emkapen keleng ate Dibata. Wujud kekelengen Dibata enda me isehken Dibata sebagai pemilihen nandangi bangsa enda, gelah bangsa enda ndatken keleng ate Dibata. Jadi keleng ate Dibata e erpalasken kata Dibata si menjadi perikopta enda. Ate Dibata arah padanna mulai dari nini-nini nari, emkapen Abraham, Isak ras Jakup, la banci lang isehkenna atena sada kuasa si mbelin, janah ibebaskenna atena kegeluhen bangsana i bas perbudaken kalak Mesir nari. Ada misi Tuhan yang begitu besar terhadap bangsa Israel si enggo iserapkenna, si enggo ipilihna. Ada misi Tuhan yang begitu besar dalam cinta kasih Tuhan si atena ipetangkasna nandangi bangsa si ikelengina enda. Jadi teridah i jenda, erkiteken kai si ate Dibata ipesehna, erkelang-kelangken Musa ipesehna sura-surana enda, melala hal yang harus mereka ubah dari pola kegeluhen si semale ilakokenna sedekah enda. Bangsa enda harus ngikutken Tuhan. Bangsa enda harus ngikutken undang-undang Tuhan. Enda me salah sada padan Dibata sebagai bentuk kekelengen si iberekenNa man kalak si patuh ngikutken perentahNa, patuh ngikutken undang-undangNa. Tapi adi siidah i bas ayat 11, adi kalak si la patuh ngikutken undang-undang si enggo ibereken Tuhan e, tentu konsekuensinya labo kekelengen Tuhan si banci inanami bangsa enda, tapi cara Tuhan mengingatkan untuk tetap patuh alu ngukum kalak si ernembeh ate man baNa i bas ayat 10, jelas ikatakenna, enda salah sada otoritas Dibata si milih bangsana enda. Jadi arah kata enda kekelengen kami, jelas kal selalu ada tujuan yang jelas ketika Tuhan memilih bangsanya menjadi miliknya. Lit tujun Dibata si jelas kal man banta kerina ketika kita iserapken Dibata menjadi sikerajangenNa. Lit alasen si jelas, ateNa lako banci engkelengi kita. AteNa lako banci mbebasken kerina perbudaken si mengintimidasi kita. Tapi Tuhan ngatakensa, "Adi keleng atendu Aku, patuh kam ngikutken perentahKu, undang-undangKu pe tetap jadi sada hal si perlu ingetndu ras dalankenndu i bas geluhndu." Ini adalah keinginen Dibata si ipesehNa man banta. Tentu keinginen Dibata enda cukup jelas kal siangkai. I bas kita ngangkai kai sura-sura Dibata i bas kegeluhenta, bagem ipetangkas Paulus kepada jemaat i Epesus erpalasken Epesus pasal 2 ayat 19 seh ku bas 22. I jenda Paulus menekanken uga kin situhuna memahami identitas diri kita i adep-adepen Tuhan. Identitas dirinta enda sigejapken janah sitandailah banta i adep-adepen Dibata. Ketika kita mengenal diri kita, uga enda bentuk keselamaten si enggo ibereken Dibata man banta. Uga cara Dibata engkelengi kita, tahu dirilah kita kalak si enggo ngaloken kekelengen Tuhan. Tahu dirilah kita kalak si enggo enda nggejapken uga Dibata jadi pembebas i bas geluhta. Ula erkite-kiteken kita nggeluh i bas doni enda, kai sura-suranta la bagi ukurta nembeh ateta Dibata. Ingat, jelas kal erpalasken Kitab Ulangen pasal 7, khususna i bas ayat 10. Ikatakenna i jenda, "La eralang-alang ia ngukum kalak si ernembeh ate man bana." La lit dalinta nembeh ateta Dibata. Dibata nembeh atena kita erkiteken kita la patuh, banci. Tapi tidak ada alasan kita nembeh ateta man Tuhan. Si dem alu kinibujuren i bas ia mereken keputusen i bas kegeluhenta. Kai si ipadankenna man bangsana kita pe genduari, orang-orang yang sudah Tuhan pilih. Enggo iserapkenna kita. Ula kita nerapken bana, tapi Dibata si nerapken kita, gelah banci kita ini adalah milik Tuhan. Adi kita milik Tuhan, lanai kegeluhenta bagi kalak Israel nai. Enggo ia ipilih Dibata, em dalina meganjang rukur. Em dalina ia menganggap ia si kin enda si mehulina, si payona, si hebatna, ia ngenca akapna si selamat, kalak si deban kai, kai pe akapna lang. La banci pemilihen Tuhan erbahanca meganjang rukur. Nggeluh meganjang rukur erbahanca la dat kita dame si ibereken Tuhan. Nggeluh meganjang rukur e erbahanca pintu dosa terbuka man kalak si meganjang rukur. Tapi arah kata Dibata enda, adi kita enggo ringan nggeluh ras Dibata, Dibata enda ras kita, kita enggo jadi bangsa Dibata, bagi kata Esekiel 37 ayat 27. Ningetken kita, "Aku enda sikerajangen Dibata kap. Aku adalah milik Tuhan. Keluargaku adalah milik Tuhan." E maka adi sigejapken ras si inget e erbahanca kita membenahi diri kita, pengerananta, perukuren ras perbahanenta, ras seisi jabuta, ras perpulungen e kerina, semakin baik dan nyatalah bahwa kita adalah milik Tuhan itu sendiri. Alu bage, alu kita nuduhken uga kita menjadi milik Tuhan, i bas kita berperan aktif, ikut muat bagin, menjadi pelaku aktif i bas pelayanen e, semakin nyata dan ernanam mere dampak i bas pelayanen gerejanta GBKP si ikelengi kita enda. Mbelin pengarapen Dibata i bas kita memasuki wari si pemena enda. Gelar Dibata si terpuji. Geluhta enda tetap ipimpin ras ikuasai ras ikendaliken salu penampat Dibata si iberekenNa man banta kerina. E maka perpulungen ni Tuhan, uga maka kita banci menjadi jemaat, menjadi pelaku aktif dalam pelayanan. Ingat, kita enda labo kai pe, la lit si hebat antara kita manusia. Yang hebat di antara kita adalah Tuhan si milih kita, Tuhan si melayakkan kita menjadi pelaku aktif i bas pelayanan e. Mari asa ngasup asa gegeh, muat bagin kita, sue ras kemampun si enggo bereken Dibata, si nyataken uga Ia mbereken kemampunta e arah kemampuanta, pelayanan e semakin mehuli, semakin mempermuliaken Dibata, dan semakin banyak orang diselamatkan. Selamat mengikuti Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP tahun 2023 i bas wari si pemena. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajar kami tetap, Tuhan, alu penampat si rehna i bas Kam nari, gelah semangat kami, pemeteh kami, ialoken kami i bas Kam nari guna banci iterusken kami ka wari si pepagi, wari si peduaken. KesahNdu si Badia si ngajar kami kerina. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen.